Meron akong napulot na ibon. Asan na siya? Ito po siya. Kain ka. Ibon po, napulot ko po. Ito. Ay, shit, sandali lang. Open mouth. Open mouth. Open mouth. Sige na, open mouth. Wait, kain tayo. Okay, very good. Very good. Ito pa. Okay. Isa pa. Isa pa. Okay, very good. Nahulog po siya. Napulot ko. Si little baby birds. Open mouth. Dali. Open mouth. Ito na. Open. Okay, very good. Okay pa. Ito pa. Wait. Isa pa. Open mouth. Open mouth. Sige na. Asan ba yung ano? Ito. Ay! Dali! Ay! Wait lang. Hindi siya makalipad kasi baby pa siya nun. Ito yung birds. Nahulog. Wait lang. Okay, kain ka na. Okay, very good. Okay, very good. Very, very. Isa pa. Isa pa. Wait. Kuha lang tayo naman. Open your mouth. Open mouth. Open mouth. Ayan na. Open mouth. Okay. Ay. Ayan pa. Open mouth. Open mouth. Open mouth. Madami. Open mouth. Isa pa. Ito. Very good. My little birdie. Ano lang. Nahulog kasi siya dito sa tahanan namin, no. Tapos pinulot ko, hindi siya makalipad. Teka. Wait lang. Pahinga ka na? Wait. My little birdie. Toot, little birdie. Hi. Ito yung ibon na napulot ko. Tapos may ano siya, tawag nito. May sugat sa likod. Ayan. May sugat. Tapos pinakain ko na to. Ito yung sugat niya. Ayan. Gagamutin ko pa to yung sugat niya. Ayan, si little birdie, kawawa naman. Ay, wait lang, pahinga ka na. Ayan, putat na. Ay, ano ka na ha? Mag-sleep ka na dyan. Good night, my little birdie. Baby bird. Ayan ka na, pahinga ka na dyan.